Y den internacional, mas cu 200 pais rond mundo lo participa na e conferencia di Nacionnan Uni COP 29, cu lo tuma lugar na Baku, Azerbaijan. E tema e aña aki lo ta concentra riba e Sustainable Development Goals. Y nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Y asina nos ta pasa pa un noticia lamentabel den nos seccion di suceso. Awe den oranan di mainta central di polis a keda informa di un auto cu a accidenta contra e retorno di Bushiri riba Watty Vos Boulevard. A despacha e prome patruya na e sitio y e agentenan a tuma nota cu e chauffeur no ta duna señal di bida. Vocero di Cuerpo Policial señora Liliana Rasmijn ta elabora mas riba e accidente fatal aki. Ta asina ku pa mas o menos kuater i sinkuenta sentral ta wòrdu notifiká di un aksidente basta serio ku mester a tuma lugá na e rotonda di Bushiri. Ta asina ku e promé informe ta duna di konosé ku un outo lo mester a dal den e rotonda. No ta konosí e situashon di e víktima. Ta despachá patruya na e sitio di biaha, tambe komo personal di ambulans i na unda ku na yegada di e promé patruya ta bin topa ku un Nissan modelo Tiida kolor kòrá, numerá A 79008 i e shòfùr den e outo no tabata reakshoná. A pidi material wagen di brandweer pa bini e sitio mirando ku e shòfùr tabata pegá i na unda personal di brandweer ta saka e víktima for di e outo i na unda e paramedikonan ta brind'é asistensia pero lamentablemente no por hasi nada mas pa e víktima. Na e sitio tambe ta presentá spesialista di tráfiko, tambe polis forensiko i dòkter forensiko señora Voskuil. Señora Voskuil ta konstatá morto di e shòfùr ku ta yama tawata yama Jonathan Isaac Velasquez Campos, nasí dia dos di ougùstùs 1976 na Venezuela, e tawata tin 48 aña. Mane boso por wak, boso por wak Departamento di Slachtofferhulp kinan tambe polis specialista den tráfiko hasiendo tur nan investigashon pa asina por saka afó eksaktamente mane semper kiko lo por a pasa. Pues esaki ta e promé informenan ku nos tin. Mane boso por wak ta e auto su so ku su so aksidentá riba e rotonde. Y ora nos bolbe, docentenan na Aruba haya varios informacion clave durante e Nationale Onderwijscongres 2024. Tambe haya sa mas di e number di cuenta nobo riba recibo di web Aruba NV. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Hui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje na di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, yo na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gaina bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando. Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero, incluso tur documento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e tópiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina ki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fásil online. Resientemente SCOA tabatin na Onderwijscongres 2024 kaminda tabatin diferente workshops pa e dosentenan di kleuter, basisschool i voortgezet. Tambe tabatin presente varios trainers di Hulanda i tambe SCOA su profeshonalnan ku a ofresé diferente tayernan i informashon. E meta di e di un congreso asina aki nan ta pa ekipa nos maestronan, pasobra manera bo sa wak ora bo ta un maestro una bes cu bo ta den klas hopi biaha bo no ta haya e oportunidad pa por volg cursonan. Manera si bo ta un dokter bo ta haci esey cada pasa tres luna, seis luna. Den kaso di dosente hopi biaha esei no ta e kaso. SCOA a tuma e liderazgo aki nan pa lokual ta profeshonalisashon di su maestronan for 2018 manera mi a menshoná, kaminda ku nos ke ekipá nos maestronan riba ku diferente kursonan, diferente workshop, kaminda ku nan ta kontinuamente nan ta keda manera nos lema ta groei en ontwikkeling, nan ta keda krese i eduká nan mes. Esei ta un di nos metanan. Het congres heeft ieder jaar een ander thema. Dit jaar gaat het over de toekomst van ons onderwijs, dus de nieuwe generatie. En wij proberen altijd mensen te stimuleren en te inspireren om uiteindelijk morgen al het verschil te maken in het onderwijs. Dat ze weer nieuwe inzichten hebben, nieuwe ontwikkelingen uit het onderwijs en dat kunnen gebruiken voor hun klassensituatie. Digitalisering is een groot onderwerp in het onderwijs, in de hele wereld. Een van de dingen die heel erg speelt is de digitaal geletterdheid. Daar hebben we verschillende opleidingen van gegeven. En daar hebben we ook vandaag wat verschillende workshops gegeven. En we hebben ook mensen opgeleid om hier ook zelf workshops te kunnen geven. We vinden het belangrijk mensen het zelf kunnen doen. Een andere ontwikkeling die we ook zien, die erg in trek was nu, was AI. Maar dan de vertaling, hoe ga je AI in het onderwijs gebruiken? En hoe kan je daar je voordeel van doen, maar ook de gevaren van inzien. Dus dat zijn allemaal elementen die we meenemen. Ja, 600 deelnemers, dat is natuurlijk een hele, hele grote groep. Maar we hebben het, zijn gestart met een plenaire start. Dat hebben we ook digitaal, we hebben het gestreamd over verschillende ruimtes. En daarna hebben we een organisatie neergezet dat je in kleinere elementen, kleinere workshops uit elkaar gaat. Dus heb je workshops en lezingen door elkaar. Dus je hebt een beetje verspreiding en ieder op zijn eigen niveau kan je dan aanspreken. Dus daardoor krijg je een goede mix. Dus voor de kleuteronderwijs, voor het voortgezet onderwijs, voor de MAVO bijvoorbeeld. Maar ook voor het primair onderwijs. Dus daardoor kan je iedereen op zijn eigen niveau goed aanspreken. Tanto justicia tambe ora cu nan como corte, ora cu nan mi ta kere nos ta un cruzada pa nos futuro. Nos tin cu pensa ora cu nan kico nos como organisacion, pero tambe educacion, enseñansa como un parti importante di nos comunidad, kico ta e cambionan cu nos lo kier pa por mehora. No solamente pa e maestronan, pero tambe pa involucra y interesa e muchanan pa nan por comprende cu enseñansa berdad ta e miho fundeshi cu bo por tin pa nan futuro. Kemen, pero pa bo por yega na e cambionan einan, bo tin cu involucra e maestronan mes. Pasobra mi ta sigur cu nan sa miho cu nos tur kico ta e cambionan cu tin cu ser haci pa por mehora nos situacion. Ora cu un mucha bin seca nos na corte, eigenlijk ta laat caba. Kemen, loke cu bo kier ta purba di evita pa e mucha yega asina leu. Anto, bo tin cu preveni. Anto mi ta kere un rol importante ta e ora pa e maestronan por yuda den esey. Kico husticia ta haci? Claramente, ora cu un mucha yega asina leu, bo tin jeugdreclassering cu por yuda pa e trece e mucha bek riba e miho caminda, pero eigenlijk asina leu bo no kier yega. Tambe a lansa un app nobo pa e mayornan por download y sigui di cerca e puntonan y tambe huiswerknan. Enir Kelly, un di e developernan, ta elabora mas tocante e app nobo aki. E mayornan lo ta posibel pa download e app cu ta worde usa cu yama Mi Futuro riba Apple Store y e Android Play Store. Y eenmaal cu nan haya e inloggegevensnan di nan yunan for di school, nan por log in den e sistema. via either QR code of hinka nan password ku e username aden. Anto e ora nan ta haya mogelijkheid pa drenta wak nan cijfers, si pa bisa nan ta haya notifications nan ku si cijfers a wòrdu hinká aden of pa bisa docente di skol no tin les e dia ei, nan ta haya ku e no mester bin skol bijvoorbeeld e ora. Anto diferente kosnan ku nan ta kustumá kaba riba e website mes di Onderwijs sas. Pero tur full esey ta riba e e app tambe e ora awo. Dus wanneer si tin huiswerk, agenda, si tin klasboek notities, konan asina, mayornan por haya tur e konan ey pa wak e ora. Esaki ta den na vigor ki dia? Mayornan por download e kaba. Pa drenta den e sistema mes nan lo either tin ku puntra e skol pa e e code e ora di mayor. Anto si nan no tine ainda, si nan tine kaba nan djis usa esey, anders si nan no hayele of nan a Misplace un caminda, nan por busca el e ora si ke school atrobe e ora. Calico pa a log in e ora. Te mester mucha haci un examen awe, ya mañan mayor por wak su cifra si el a bay bon o bay mal. Un voorbeeld di bisa. Bon ya, ta depende. Schoolnan tin un bepaalde aantal dagen cu nan mag di tin pa kijk na kico nan ey, pero eenmaal e e docente ponele riba djele, nan ta haya notification despues di cinco minuut cu e e cijfer a worde hinca den e sistema e ora. Con yama e app? Mi Futuro. I awe djesun djesun ta duna inisio ofisial na e temporada di Karnaval 71. Nos ta pasa mesora ku nos kolega Andrew Vrolijk ku ta biba direkto for di sentro di bario Nort kaminda e promé aktividat ofisial a kuminsá. Andrew konta nos mas di tur loke ta pasando na Nort ku e Karnaval awe nochi. Adelante Andrew. Feliz nochi televidente, asina mes nos ta aki na Centro di Bario Nort caminda awe ta duna inicio na celebracion di mas grandi di nos pais, e celebracion di Carnaval den su aña 71. Mas cu claro nos tur sa djesun djesun ta un dia hopi importante pa nos tur cu ta gusta Carnaval. Esei nan djis nos ta konta bo mas pa loke ku ta Karnaval djasun ku ta tumando lugar aya na sentro di Bario Nort. E djamars dia sinku di novèmber a tuma lugar na Aruba e Het Nationaal Onderwijs Congres Caribbean. Huntu ku e Komité di Hulanda a organisá merdia na Kolegio Arubano pa dosentenan di Aruba. Prome Minister señora Evelyn Croes tabata presente na e kongreso kaminda el a bishitá algun klas i a mira kiko tur nan ta atendiendo kuné. Djamars dia sinku di novèmber a tuma lugá aki na Aruba e Nationaal Onderwijs Congres. Huntu ku e komitiva di Hulanda i aki na Aruba a organisá e mèrdia aki pa nos dosentenan por haya un un refreshment riba diferente área. Esaki a tuma lugá na Kolegio Arubano i mi tabata tin e honor di por tabata presente i mira den algun klas kiko ta lokual ku tabata ta nan tabata atendiendo kuné. Mi ta gradisí e komishon pa por a organisá esaki akinan na Aruba, dus es di Aruba nan a bai Boneiru i Kòrsou tambe, i di trese e puntonan relevante di kuido prinsipalmente den enseñansa, kuido di nos muchanan, kon pa konstatá sierto kosnan ku por ta molestiá nos muchanan na kas ku nan ta trese na skol, tambe por ehèmpel pa loke ta influensia di medionan digital, si ta kòmpiuter, telefon, weganan. Kon pa guia e muchanan n'e mihó uso di esakinan i nan mes tambe komo dosente. Asina ta tin vários di e workshopnan sumamente interesante. Mi ke gradisí tambe tur e dosentenan ku a partisipá, pasobra bo ta wete ku nan tabata hopi interesá, hopi envolví den tur lokual ku nan tabata siñando i tabata pasando n'e momentonan ei. I sin e interes i e pashon ku nos dosentenan tin na Aruba, bo no por hasi nada pa mehorá. Pues danki di kurason tambe pa partisipá i un danki na Kolegio Arubano pa organisá òf laga organisá esaki na kolegio. Ta ta hopi agradabel pa bishitá mi skol atrobe despues di hopi aña, pero bo ta weten ku e lugá ta ta adekuá pa esaki. Un pabien na tur esnan ku a hasi e Nationaal Onderwijscongres di Aruba un éksito. Djobièrnè mainta web Aruba NV ofisialmente a lansa nan update nobo tokante number di kuenta di klientenan. Antes web tabata usa number di persela pa asina kliente por paga nan awa. Direktor di web Aruba NV señor Alfredo Koolman ta elabora kon a bin ku e idea di e proyekto aki pa fasilita tantu e kompania komo e kliente momento ku tin ku paga tur luna nan kuenta di awa. Ta asina ku nos ta pasando dor di un transformashon energétiko, nos pais, kompania tambe ta ta empeñá pa esaki i esei ta rekerí un plataforma di ICT ku ta robusto. E ta hopi importante pa un kompania moderno manera web ku nos ta manehá nos inteligensia i tambe e datosnan di forma ku nos por sentralis'é i integr'é. A base di esei, atraves di un plataforma sentral, nos por tuma desishonnan hustifiká. E proyektonan, e deliverable, ta un ERP nobo, asina yamá Enterprise Resource Planning Application, Oracle in Cloud. E ta algu ku nos a bin ta desaroyá den e último dos añanan akinan. E proyekto a kuminsá dos aña pasá, sèptèmber, dus mas ku dos aña pasá. E funshonalidatnan ku nos ta papiando dje ta esun Customer Service in Cloud, esei ta pa e klientenan ku momento ku tin faktura, billing, etcetera, e sistema live kinan ta enable e kliente tambe pa vigilá konsumo, gastunan, pagonan, etcetera. Tin otro modulonan tambe ku lo sigui, pero awe ta e parti di e Customer Service in Cloud a bai live awe. Nos ta sumamente orguyoso di e esfuersonan di koleganan ku a traha riba esaki i ku a hasi posibel e logronan ki nan nan a traha sumamente duru. Den biaha no sa mi kita weekend, pues nos ta sumamente orguyoso di e team. Nos a logr'é. Tin otro modulonan ku despues nos lo duna atenshon, ta e module di finansas, Funds Management System, pero tambe nos tin un otro module ku ta atendé ku e asset management den planta i elsewhere. E presupuesto di e proyekto kinan ta diestres mion. Awoki nan ta kabando ku e promé module i ku e parti di loke mi a menshoná awor, e Customer Cloud Service, A konosé naturalmente e parti implementashon. Nos a start na sèptèmber binti binti dos. Lo ta tin e parti di tèst, foral e parti di tèst e build cycle. Ta tin training tambe na e end usersnan ku resientemente tuma lugar, hopi intensivo. Loke ta sumamente importante ta ku e nos koleganan, nos empleadonan di customer service ku aporte hopi importante di IT a yega na karga e proyekto kinan. Dus e ta algo ku na interrealisá i ku awe kinan nos por bai live. Tambe señor Anwar Geerman di Web Aruba NV ta splika mas tokante e punto importante, Momento ku a hasi pagonan online, tuma nota ku e resibo di novèmber lo tin ku usa e account number ku lo aparesé riba e resibo. E kambio mas grandi prinsipal ta ku Antes nos tabata usa numero di parcela y actualmente nos ta bay usa e account number cu ta dies cifra. Pues e sistema nobo aki pa por haci pa por haci e pagonan via online, kinannan of na Elmar mes Na MFAnan, nan ta rekerí e djes sifranan, ku ta e djes digits di account number. Si UM, sorry, e novèmber awoki, e promé resibo, novèmber, e djes digitsnan lo paresé riba e resibo. I tambe bo por yama na nos call center ku ta 28 280 46 zero zero òf manda un whatsapp na 525 46 zero zero. E manera nos ta papia nos tin klientenan ku ta paga online. Si bo tin un template kaba traha ku di e sistema bieu ku ta e number parsela lo ta bon pa bo bai riba e template, edit e òf cancel e traha un di nobo ku e djes digitnan. Esei ta hopi importante pa nos por tinele pa asina e pago por drenta zuiver den e sistema di web. Tambe e portal di web nobo, e webkeer, e bieu a wòrdu será. Aktualmente nos tin un full nobo, e ta user friendly. Tambe nos ke konsehá e klientenan ku tin email kaba den nos sistema ku por registrá, mester registrá bèk di nobo riba e portal, asina e sistema mes lo manda un verifikashon, asina ku bo por drenta bèk den e webkeer, e webportal. E klientenan ku nos no tin nan email den sistema òf por ta ku e email ta robes, por tuma kontakto manera na manera mi bisa hori na call center òf via WhatsApp. Asina ku bo por haña bo number, bo por duna bo email, awor bo ta haña bo account ID, anto bo por registrá di nobo. Ta sumo importante pa bo registrá ya bo por wak tur kos via bo webcare. I mas aki un rato duo a duna tur e informashon nesesario na studiantenan ku ta interesá pa sigui studia na Hulanda na e Aruba College Fair. Tambe Rachel Goedgedrag ta lansa su buki Luella na Papiamentu riba merkado. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Fun is for everyone. It's not just a little extra, but one of life's essentials. Fun brings us together. It's the joy of the moment and excitement for what's to come. Fun is sharing great times, celebrating, laughing, and playing. So get ready. Put the letters together. That's how it's done. Word fun. Get started in the free Fun Miles app. Explore the fun, fun miles. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Si bo ta stima bo maskota, kòrda kuid'é, dun'é awa i kuminda tur dia. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Sea un doño responsabel i amabel. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Dun'é awa, dun'é kuminda tur dia sin falta. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Percurá pa tambe stima, ta famia tambe ta. Esaki ta un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Cuida bo mascota, stima bo mascota, take care di dje. Dienst Uitvoering Onderwijs esta duo ta na Aruba un biaha mas y a duna un presentacion na studiantenan durante Aruba College Fair cu a tuma lugar den fin di siman. Monique Hoogerwerf cu ta coordinador pa region Caribe di duo ta splica kico tur por spera di e institucion e dianan aki na Aruba. Ja, we zijn dit keer weer eh, op de College Fair op Aruba. We zijn een aantal jaren niet geweest. Eh, maar we zijn nu weer eh, terug en daar ben ik ook heel blij om. Want we hebben al heel veel studenten die in Nederland willen gaan studeren informatie kunnen geven over de studiefinanciering in Nederland. En dit jaar hebben we ook samen met de hogescholen workshops gegeven op scholen. om de leerlingen alvast een beetje bekend te laten maken over wat houdt het nou in om in Nederland te gaan studeren. Eh, we hebben eh, een presentatie ook gegeven hier op de beurs, ook samen met twee studenten die vanaf eh, Aruba komen en in Nederland studeren. Dus wij hebben verteld over de studiefinanciering. Waar bestaat dat nou precies uit? Wanneer moet je dat aanvragen? En de studenten hebben daar hun eigen verhaal bij verteld. Wat hun ervaringen zijn van het studeren in Nederland. Dus dat was een hele leuke samenwerking die we nu hebben gehad. We staan vandaag op de, de College Fair. Eh, maar volgende week en die week daarna, dus van 11 tot en met 22 november, eh, zijn er ook collega's van Duo op Aruba met ons tijdelijk servicekantoor. En daarvoor zitten we weer bij de directie onderwijs in het JFK Education Center. Eh, dat is niet alleen voor studenten die in Nederland willen gaan studeren, maar ook voor oud-studenten die weer op Aruba wonen en hun studieschuld nog moeten terugbetalen aan Duo. Dus ook die oud-studenten hebben vaak vragen of problemen met het terugbetalen. Die kunnen ook langskomen bij mijn collega's en eh, die kunnen dan daarbij geholpen worden om bijvoorbeeld als ze betalingsachterstanden hebben, om een betalingsregeling eh, af te sluiten. in het JFK Education Center. En uh, we hebben de openingstijden op onze website staan, duo.nl slash bezoekantillen. Dus we zijn niet alleen overdag open, maar we zijn ook twee dagen in de week 's avonds tot 7 uur open. Dus dat mensen ook in de gelegenheid hebben om 's avonds even bij ons langs te komen. Op dit moment wonen er ongeveer 4000 oud-studenten op Aruba die hun studieschuld moeten terugbetalen. En wat we zien is dat heel veel mensen geen gebruik maken van een hele mooie regeling die wij hebben. En dat is namelijk dat we naar het inkomen kunnen kijken om vast te stellen hoeveel ze moeten terugbetalen. Als mensen die dat wel doen, daarvan zien we dat heel vaak niets terugbetaald hoeft te worden, omdat het inkomen gewoon niet voldoende is om de studieschuld terug te betalen. Heel veel mensen weten dat niet en maken daar geen gebruik van. En dat betekent dat zij soms hele hoge bedragen terug moeten betalen aan DUO, terwijl dat eigenlijk niet nodig is, omdat hun inkomen wat lager is en ze dus misschien wel helemaal niks hoeven terug te betalen. Dus ik wil eigenlijk iedereen oproepen, kom vooral bij ons langs met papieren van de Belastingdienst, zodat we kunnen kijken van, nou, misschien maar kan je betalen of misschien hoef je zelfs helemaal niets terug te betalen. Ik vind het heel fijn om te zien dat mensen in grote getalen hier naar de beurs toe komen en echt geïnteresseerd zijn, vooral de ouders met hun kinderen, om zich goed voor te bereiden om naar Nederland te gaan. En het is echt heel goed georganiseerd hier weer op de beurs, dus ook compliment aan de organisatie. Den fin di siman a tuma lugar e ceremonia unda a desvela e borchi di caya na honor di Jacinto Rudolfo Cruz, mihor conoci como Rudy. E caya ta cuminsa for di rotonde di Plaza Status Aparte te na rotonde di Ex-Drive-In. Prome Minister Sra. Evelyn Wever-Croes ta presente na e ocasion importante aki, hunto cu coleganan minister y varios parlamentario y coleganan di partido MEP. Rudy Croes a nace 5 di september di 1946 y a fayece na edad di 75 aña dia 20 di november 2021. Den su carera politico, Rudy a sirbi pais Aruba como parlamentario y minister. Awe, kinan den curason di Santa Cruz, nos a haci desvelo di e nomber di avenida cu ta cuminsa aki na Plaza Status Aparte te na Ex Drive-In, den nomber di Jacinto Rodolfo Rudy Cruz. Rudy Cruz, un gran persona, un persona stima den Santa Cruz, un gran politico, un gran gobernante cu logronan grandi riba su nomber. Aparte di esey hopi trabou social, caricativo, den tereno di deporte, varios organisacion, den motorcycle, en fin, un cantidad di su lista di recomendacion ta hopi largo. Awe cu gobierno ta dedica e caya y avenida aki na Rudy Cruz. Ta un anochi hopi agradabel, caminda cu tanto famianan, su yiunan ta tey, rumannan, varios famianan, tambe coleganan di Partido Movimento Electoral di Pueblo, bin hunto pa para keto na e logronan di e gran persona aki. E procedura pa dedica un avenida of un caya na nomber, na honor di un hende, ta cu bo ta haci un peticion. Certain listanan di firma di habitantenan di avenida, algun nan cu nan ta di acuerdo cu ne, tambe un descripcion di kico tur e persona a haci, no solamente su trabou, naturalmente, pero e logronan grandi cu el a logra pa e pais, y awor e ta wordo tuma na consideracion. Un avenida na honor di un persona, e avenida keda mantene su adres oficial, pero ta dedica na honor di e persona aki. Y awe Santa Cruz ta dedica, Santa Cruz y Aruba ta dedica e avenida aki na Rudy Cruz, un gran persona, una cu por ta danki pa tur loke cu bo a haci pa Aruba. Durante conferencia di prensa, United Farmers Aruba a informa cu nan ta bezig ta revamp e organisacion. Entre otro, a lansa un website nobo. Diego Acevedo di United Farmers a comenta cu ta un reto pa keda cu un bon relacion cu gobierno pa sea haya tereno, coriente y awa. Ademas, Rachel Peterson di United Farmers a invita tur persona cu ta interesa den agricultura pa bishita e organisacion dia 3 di november. Luna nos ta bezig cu un revamp di e organisacion. Dus nos a lansa un website nobo, unitedfarmers.aw, na unda nos kier cuminsa haya mas contacto cu e miembronan, no? Duna nan informacion, duna tur e documentonan cu nos haya, duna mas informacion over di e posibilidadnan cu tin na Aruba pa planta. Anto, no unicamente pa planta, pero tur e farmers dan eigenlijk cu ta cu no, por yuda e sector primario na Aruba crece. Ja, ta keda un reto pa nos haya ja, un bon relacion cu e gobierno cu lo bin den futuro, esun cu ta biniendo, esun cu lo bin despues, e bon relacion pa haya tereno, pa deal cu tur e problemanan cu nos tin cu coriente, e problema di awa ta bayendo miho. Ja, mi tin cu bisa, pero toch esey lo keda un reto semper pa e diferente sorto di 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 agricultornan cu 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 por tin na Aruba, no? Esunnan cu nos t'ey, anto esunnan cu lo bin tambe. E sector ta creciendo, nos ta nos ta wak mas y mas agricultornan comercial. Nos ta mira tambe cu tecnologia ta hunga un rol grandi, no? Anto e cierto di e ya regulacion cu tin na Aruba, di belasting, de invoerrechten, di con pa deal cu cu e structuranan cu nos por mester pone riba huurgrond bijvoorbeeld, con nos por modernisa tur e e sistema pa nos yuda hende cu kier drenta den e sector. Si bo ta den agricultuur na Aruba pa bo bishita nos otro siman dia diestres nos tin nos meeting pa nos ta electing e new board y ya hunto nos por make a difference. Escritora Rachel Goedgedrag a lansa su buki Luella y pa cu esaki a organisa un evento pa e lansamento oficial di su buki. Un atardi hunto cu famia y conocirnan y un bunita buki riba mercado. Mi promé buki ta Luella. E ta skirbí den nos dushi idioma papiamentu. Anto mi ta asina orguyoso di awe por kompartí e momento aki huntu ku mi famia i koleganan i amistatnan. E inspirashon a start di ripiente, el a kuminsá prèt. Ku mi di, nan mi skibi algu, un storia, kreatividat over di un aventura. Anto el a bira eigenlijk algu asina kinanan ku tin diferente tokenan sensual den dje, tin e tokenan. Ku nos bisa kosnan ku nos ta pasa den, e ta skibi den nos forma, anto esei ta hasi buki hopi interesante. Mi ta asina kontento kon Aruba eigenlijk a aseptá e buki aki. E ta skirbi dushi, e ta skirbi den un forma ku nos ta papia, anto esei mi ta spera ku por hasi hopi hende di nos generashon tambe aseptá papiamentu un tiki mas pa por lesa mas. Aktualmente bo por bestèl e buki via mi, bo por manda mi un WhatsApp na seis seis 12 12 6 òf bo por bai riba Facebook bo ta wak Buki Resaltá, anto e ora ei bo por manda mi un message. Aktualmente ya no ta disponibel kaba na Grapes and Beans. Mi kier a gradisí mi famia, mi kasá, mi friendsnan, mi koleganan, nan tur i tambe señora Mili ku a editá e buki. Sin nan sosten i nan push mi no a logra aki mi na nan presente. Éxito Rachel, nos tur? Éxito Rachel! I nos a da nos. Dale grito tambe. I aki un ratu Ibiza ta konsolidá kuater kareda den un yamá Ibiza Island i awe ta duna inisio na e konferensia klimátiko cop 29 na Baku, Azerbaijan. Tur esakinan i mas na kaminda. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, canal 13. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par. Cosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maraviya di un salida di solo. No comprende mi robes, mi no ta liber di preocupacion, pero mi sa cu mi no tin tempo di perde. Recuerdo bunita ta spera mi, tesoro pa descubri, pais pa bishita, un futuro generacion pa guia cu amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi cara, lagrima ta cla pa sigui yuda mi surpasa e retonan inevitabel, placer ta loco pa mi sigui sintié y tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Den accion. Gran apertura di Aruba Open Beach Tennis Championship den fin di siman a cuminsa. Competencianan a cuminsa mesora caminda varios atleta di paisnan rond mundo lo competi contra otro durante encuentronan di beach tennis. Sjoerd de Vries cu ta organisador ta splica mas di e anochi di apertura. Ademas por mira cu hopi hoben awendia ta practica e deporte di beach tennis. Tur cos a bay un hopi hopi bon. Nos ta finalisando e Pan American Beach Tennis Games 2024 akinan na Bushiri. Pa cuater dia nos tabata hungando na Beach Tennis Aruba, banda di La Cabana, na nos club. Y awo e final ta akinan na e Bushiri. Anto eigenlijk e ta e apertura di Aruba Open 24, anto e ta mei mei, anto e ta mixto. So dos torneo ta entrega y awinochi nos tin dos dos partido mas, e men's final y nos tin un mixto finals akinan na Bushiri. Deporte di beach tennis ta creciendo asina rapido, ta asina grandi, na Brasil tin mas di miyon hende ta bungando beach tennis, anto nos tin e ta oficial awor aki, nos tin 1540 participante, anto nos a nos a subi 1500 participante, ta full un record. Anto esei ta full increibel, anto nos ta ya nos ta super excited, nos nos ta spera tur cos ta bay bon, paso nos tin 45 cancha so, anto ta ya nos ta probably nos ta nos ta nos ta haya casi 4000 partido en siete dia, cuminsando mañan singles, djarazon mixed, djahuebs team cup. Y djabièrnè nos ta cuminsa cu eigenlijk e evento grandi, e doubles toernooi cu 100 mil dollar prize money. Mi ke invita tur hende di Aruba pa bin, pasobra e ta mane bay na de circus. There's entertainment, there's music, there's live music every night. Nos tin final, nos tin entertainment den cancha. Si bo no ta gusta deporte, bo ta gusta beach tennis. Si bo no ta gusta beach tennis, toch bo ta bin goza akinan! So e ta full pa otro hende, e ta algo hopi special aña aki y I think it's the best ever. Ami, mi ta sinti hopi feliz cu e torneo aki back, paso 2 aña pasa no tabata tey door di COVID y mi ta feliz pa representa mi isla, sigur Aruba, y si, na beach tennis, no, mi ta nan ta casi mi di dos cas, mi ta nan casi tur dia, mi ta train tres biaha pa siman, y si, mas tanto mi ta nan full siman. Sigur mi ta bon pa nos isla, ta trece mas placa y tur hende ta bon vibras, cu nan music, chill, y ta bon pa otro hende nos isla tambe y nos representa. Ibisa Aruba a organisa un conferencia di prensa pa informa e pueblo riba loke tin plania pa otro aña. Lo tin cuater careda y hunto a yama esaki nan Round the Island powered by Ibisa. Ibisa ta splica mas di kico e evento aki ta consisti. E intencion ta pa nos presenta algo nobo, cual ta e logo nobo di e careda aki, cual ta bira Round the Island with Ibisa, powered by Ibisa. Mas bo ta den background, esey ta e logo nobo di e careda aki, serie di careda. Kico esaki ta encera, cu nos ta bay hinca tur nos caredanan cu nos ta organisa tur aña. cual ta e cual lo consisti di e siguiente careranan aki. Nos tin e Betico Croes Memorial Run, cual normalmente nos ta organisa tur aña, e categorianan ta keda igual, no ta bay tin niun cambio den esaki. E ta bay tuma lugar dia 23 di januari 2025. Nos tin tambe Aruba International Half Marathon, cu ta bay ta bay forma parti di e Run the Island, cual ta tuma lugar dia 23 di maart 2025. Nos tin nos Turibana Run, cu ta bay tuma lugar dia september 7, cual tambe ta forma parti di e Rondes Island aki Series y nos ta finalisa eigenlijk cu un careda nobo cual nos ta organisando e aña otro aña hunto cu Lotto pa Deporte cual lo bira Lotto Run Aruba cual lo tuma lugar november 2, 2025. Wel, e cuatro caredanan aki, intencion di e cuatro caredanan aki ta bira cu bo por participa pa bo competi di un competencia y e distancianan di mas largo cual ta e dies kilometer y e 21 kilometer di tur e caredanan aki ta bay forma e ronda series cu bo por competi den dje y pa e parti di youth ta bira e tres kilometer di e youth bo por participa pa Ronda Island pa bo por gana premionan. Mi tin di bisa Alarm e aña aki ta hasi 40 aña y tambe hunto cu nos Ibiza 40 aña tambe e ta caba na Alhambra Casino. Di tur e cuatro calendanan especialmente esun mas grandi cu ta e Aruba Half International Marathon y e aña aki ta bay tin hopi mas. Lo ta un tiki awe locual a anuncia. Nos kier a gradici e pueblo di Aruba pa semper a steun nos pasobra nos a cuminsa 40 aña pasa cu shen participante y awe mi ta tende cu e ta aiming pa mil di cual mi ta kere e lo pasa mil. E pueblo lo reacciona y duna mas ke esey. Dus di nos curason danki pa ta cu nos, pa sostene Aruba, e casino y tambe Ibiza pa 40 aña y haci nos awe unda cu nos ta. Y nos ta keda pendiente pa e premio grandi sorpresa di Alhambra Casino. Toch mi kier a agrega par e bon noticia tambe toch pa den e caso aki e Aruba International Half Marathon. E aña aki nos ta bay haci algo unico cu International Half Marathon. Nos ta bay door cu esaki por ta por ta e unico dia cu bo lo por tin e caminda di San Nicolas pa playa ey cera pa un evento. Nos a dicidi e aña aki toch pa inclui un time trial di bais. Esei ta bai ta algo úniko e aña aki. Nos ta bai tin mas informashon den e lunanan ku ta bin. Tòg nos tin un par di tempu ainda. Bo lo haya sa mas informashon kon e ta bai wòrdu hinká den otro. Pero e idea ta di hasi un time trial di bais kaminda bo ta sali for di San Nicolas, bo ta kaba na Alhambra tambe, mesun kaminda ku e esun di pia. Dus e ta bai ta diferente orario si, pa no tin strobamentu riba kaminda. Pero e idea ta pa inclui e ora un time trial di bais e ora di Aruba International Half Marathon. E konferensia di Nashonnan Uní tokante kambio klimátiko a kuminsá awe. E konferensia di e aña aki ta tumando lugar te ku 22 di novèmber na Azerbaijan. Mas ku 200 pais lo ta partisipando, pero e reunion por tuma un otro buelta pa motibu ku presidente elekto di Merka señor Donald Trump a prometé ku lo retira Merka un biaha mas for di e Akuerdo Klimátiko di Paris 2015. Nos kolega di CNN, Bill Weir, ta informá kiko ta e situashon pa cop 29 aña aki. Yes, COP29 opens on Monday in Baku, Azerbaijan, a tiny little petrostate on the Caspian Sea. The Conference of the Parties, as they're known, this is the 29th of them, the last one a year ago, had the world agreeing to turn away from the fossil fuel era, that, that dirty, polluting, planet-cooking fuels, that era is over and it's time to electrify. Well, another petrostate hosting it now with questions about their intentions on whether to use this to exploit more oil and gas deals or really try to bring diplomacy together. And then casting the biggest pall of all is the election in the United States. Donald Trump reelected as the most notorious climate denier in recent global history, threatening to claw back and undo as much of the Biden climate agenda as he possibly can. Some of it has momentum, especially in red Republican states. Ground is broken on big projects, and it'll be tough to claw those back, but we'll see if he tries to end new rules on tailpipe emissions and power plant rules, incentives for families to electrify with cleaner stoves or furnaces. All of those are questionable, especially with the House of Representatives up for grabs. So that reality will cast a pall on all the climate diplomacy in Baku this week. The Biden, President Biden was never really planning to attend this. There are diplomats from the U.S., but what kind of promises can they make with so much uncertainty for what comes next? And at the same time, all of this is, on, is, is playing out. Copernicus, the European Space and, and Weather Agency, basically says this the data shows 2024 will be the first to shatter that 1.5 degrees Celsius ceiling that the world agreed to back in 2016 in the Paris Accords. This was the first full year above that that limit. That's almost about 3 degrees Fahrenheit warmer than we were before the Industrial Revolution right now. The warmer it gets, the more fossil fuel pollution blankets the sky, the wilder and crazier the weather is going to get, the more this wildfire phenomenon takes off in confounding ways. Out in Los Angeles, the winds were so strong they had to ground firefighting airplanes and had to worry more about evacuations than actually putting out house fires. Adaptation is everything these days, and it seems to be happening, the calamity, faster than people can adapt, while the politics around this issue are going in the opposite direction. Bill Weir, CNN, New York. I awe ta duna inisio ofisial na temporada di Karnaval 71. Nos ta pasa mesora ku nos kolega Andrew Vrolijk, ku ta biba direkto for di sentro di bario Nort, kaminda e promé aktividat ofisial a kuminsá. Andrew lo bai konta nos mas riba loke ta pasando na Nort ku e Karnaval awe nochi. Aki na sentro di bario Nort, kaminda awe ta duna inisio na e selebrashon di mas grandi di nos pais, e selebrashon di Karnaval den su aña 71. Mas ku klaro nos tur sa djesun djesun ta un dia hopi importante pa nos tur ku ta gusta Karnaval, pues p'esei nos ta aki mes na sentro di bario Nort. Anto huntu ku mi, mi tin Minister di Kultura, pasobra kultura bo tin ku bib'é Minister i nos ta biband'e awor aki den un ambiente total. Felis anochi. Felis djesun djesun. Konta nos e dia djawe pasobra minister tambe ta gusta un karnaval i esaki ta e ambiente ku nos tur nos rubianonan ta gusta. No, sigur, masha danki. Bon nochi. Awe ta djesun djesun, kultura bo tin ku bib'é i komo minister di kultura nos mester ta ei p'e apertura di lokual ta bira karnaval 71. Bo ta skucha e músika kaba, nos a mira algun grupo kaba bin ku nan kòstümnan, brass band ta kinan kaba ke ben ta forma un ambiente, pero manera nos ta bisa semper, awe e ta start tur preparacion, pero despues tin e temporada di fin di aña cu nos tur ta respeta y djey nos ta cuminsa bek despues di Tres Rey nos ta cuminsa atrobe cu e alegria di semper. Sigur e aña aki, e siguiente aña di carnaval, un regla cu a bin cune ta respeta Tres Rey sigur. Ban respetá nos tradishonnan, nos tin nos tradishon tambe di fin di aña, nos tin nos tempo pa nos gosa di nos bakanal, nos karnaval, ke men despues di e fecha ei, all out tur hende, klaramente konforme tur regla, pero sigur e ta un alegria pa ariba e un dia aki nos sinti e lokual ku ta bira e ambiente pa e temporada di karnaval. Kiko ta e mensahe ku minister lo ke duna na tur e karnavalistanan? Pasobra kada aña tin algo nobo, diseño nobo, gana di demostra trahenan bunita pa e komunidat di Aruba. No, sigur e deseo ta mas ku klaro, laga nos ban disfrut'é den union, pasobra esei ta lokual ta tipifiká nos kreatividat, nos tin na monton. Kier men ta atrobe nos lo mira esaki i mas ku klaro ya invitashon pasobra karnaval ta di nos tur, bishitantenan tambe ta bini pa e karnaval, e ta e máksimo eksposishon di lokual ku ta di nos i p'esei ban hasié e 71 aki algo estraordinario atrobe. Sigur masha danki minister. Masha danki, danki pa boso tambe pa te i kòrda bon, awe nos ta selebrá, nos ta tene lokual ku ta e dianan di fin di aña, e rèspèt debido i djei nos ta bòlter bèk pa karnaval 71. Asina mes, masha danki minister. Danki. I sigur esaki ta. trata Minister di Cultura, señora Xiomara Maduro. Hunto cu mi tambe mi tin presidente di SMAC, esta Darren van Ommeren, pasobra ta nan esnan cu ta bisa ta organisando tur esaki. Manera Minister ta bisa nos tin cu respeta sigur e temporada cu nos ta den, pero awe djesun djesun pa un dia nos ta para un rato keto y celebra Carnaval. Nan mi yama dilanti hunto cu mi sigur presidente di SMAC, señor Darren van Ommeren. Darren, mi ta wak bo cu smile pasobra bosnan ta binta traha henter aña p'e fecha djawe y despues pa Carnaval inicia. Feliz djesun djesun, conta nos awe. Feliz djesun djesun pa tur hende tambe, feliz temporada di Carnaval. Bon, manera pa bisa, nos a binta prepara durante henter aña y nos por bisa esaki ta e exito di traha trempan. Awenochi poco poco ainda tin hende ta yegando, ke men pidi kere nos ta bai tin un lugar completamente yen y tur hende ta bin disfruta hunto cu nos pa habri e temporada di Carnaval 71. Sigur Darren, e tin un e tin un concepto di par di aña caba, caminda riba un dia manera awe ta celebra esaki den grande. E gruponan cu ta presente awe bo tin bandanan musical pero tambe gruponan di Carnaval. Si, nos tin e gruponan di Carnaval tambe. Awor e mi acaba di mira Morales di Empire tambe presente. Ke men di poco poco nan tur ta yegando. E intencion tambe ta pa nan demostra tambe loke nan ta bay presenta riba caminda y esey ta loke nan a pinta haci. Aki rato nos ta presenta e reinanan cu tambe ta bay presenta. Nos a haci lansamento di nos website un djis aki. Ke men di un ambiente total ta bay tin cu informacion, demostracion, tur esaki ta bay tin awenochi akinan. E jingle di aña aki conta nos e concepto un tiki. E jingle di aña aki nos a coge un concepto, un ritmo of dos genre di ritmo cu a wordo aregla y composita den e caso aki pa Dwight Leoneta y Rigel Isabel. E aña aki nos a duna Tony Mingo como un legend di nos carnaval. Nos a duna el pa e canta e parti soca. Anto e ta mustra den e caso cu e ta pasa e mandato of e traspaso eigenlijk di e legend pa e hoben cu ta Jatsi, cu ta eigenlijk reina di Road March Contest y tambe Festival di Tumba Hubenil. Anto esey ta ilustra cu nos legendnan ta pasa esaki. Anto hunto cu e vision di nos branding, nos branding pa cu Isla di Carnaval, esaki ora nos enkele cu ta bay cinco aña caminda e jingle, bo ta bay scuchele y bo ta bay custumbra cune y aki cinco aña nos ta cambia esaki pa nobo. Sigur, Darren, ainda tin hendenan kisas na cas pensando si nan ta desea di bini. Dus, kiko ta bo invitacion pa e pueblo di Aruba ainda pa yega aki na Centro di Bario no? Ah, mi ta kere djis yega, bo ta paga bo entrada na porta, bo ta drenta, disfruta, nos tin bon cushina, pan cu calco, pan cu lomito, johnny cake, arroz con pollo, shawarma, dus nos tin bon cushina aki nada, nos tin un bar bon surti y nos tin ambiente ainda bo tin cu wak Touch of Steel cu ta bay presenta aki rato cu ta un un proyecto cu nos a binta hinca durante aña pa esaki pa nos por haci esaki e anochi aki, bo tin Groove Masters ainda y bo tin tambe den e caso aki anto e reto ta bay ta wak Groove Master toca tumba awe nochi pasobra e reina di tumba ta cu Groove Master y ta bay zona su tumba tambe. Sigur Darren, tur clase di exito. Minister a bisa awe nos ta celebra carnaval, despues nos ta respeta e momento di Pasco y despues nos ta ranca sali den januari. Dus tur clase di exito na abo y bo team. Mas cu claro ta bay ta un temporada duro, aña 71, pero semper nos carnaval ta top. Sigur sigur y e ta bay top y e ta keda, e ta e tabata top 70 pasobra e tabata tin hopi anticipacion p'e, pero 71 no ta bay keda atras mirando cu nos tin dies grupo cu ta subi caminda, gruponan di mucha tin un grupo mucha extra ta bin derbey, ke men di carnaval ta bay ta bon, ke men no worry kesey, djis zorg pa bo disfruta hunto cu nos, januari diesun di januari nos ta cuminsa cu fakkel, ke men di wak pa bo busca bo grupo preferi, join esaki pa bo. Uni bo mes hunto ku nos pa disfrutá di e temporada kompleto. Danki. Hey, thank you Darren. Hopi danki. Esei tabata presidente di smaak, Darren van Ommeren. I awe mainta, manera semper ta e kustumber tambe, djesun, djesun ku djesun, tabata tin loke ta trata e konferensia di prensa. I e biaha aki tabata na Setar su Connection Center, kaminda ku a tuma lugar e konferensia di prensa pa loke ta trata djesun, djesun. Ban bek studio, kaminda ku nos ta bai pasa lokual ta trata aya mes na Setar Connection Center. Ta e inicio pa e temporada di loke ta Carnaval 71 cu nos ta sinti djawo caba cu ta bay ta un carnaval grandi, un carnaval exitoso, bon hinca den otro. Kemende mi ta kere pa nos awe hopi importante ta e inicio di e celebracion mas grandi cultural di Aruba cu henter e pueblo ta disfruta di dje y ta participa den dje di un manera of otro. Awe Setar ta welcome smaak na. Nos Connection Center, unda ku nos ta bai habri e karnaval un djis, dje Sunori mainta. I manera bo sa, si, Setar ta e patrosinador mas grandi di karnaval pa vários aña kaba, desde inisio di di karnaval ora ku Setar a bira NV. Dus pa nos ta un un orguyo i kontento di tin smak kinanan awe. E programa ta kla kaba pa loke ta e aktividatnan ofisial di smak. Esei nos a bin ta publiká un par di luna pasá kaba. Kaminda ku nos a bin ta publiká e schedule di e aktividatnan di smak ku ta enserá por ehèmpel Festival di Tumba, Elekshonnan di Reina, Festival di Kalipsi Road March Infantil Hubenil, tambe ku e paradanan, tur e paradanan ku tin. Awor aki den dus e siman aki nos ta bai kaba di hinka den otro tur e aktividatnan adishonal ku tin manera parada eskolar, Bacanal Brunch como a sali ayera, parada di Sunset Parade, tur esakinan cu ta e partinan cu ta worde organisa door di un un third party, esey ta e loke nos ta bay cabe hinca den otro pa nos arma e schedule. Pero schedule pa loke ta Carnaval 71 ta cla y ta hinca den otro caba. Sowieso Setar durante Carnaval ta bay tin diferente promocion, pero nos aporte na Carnaval ta unda cu nos ta support smaak pa organisa tur e eventonan grandi y paradanan y tambe musica pa e parti di Kaiso cu Soca. Dus cu esaki ta e dos eventonan di mas grandi, dus tur e eleccionnan cu tin durante e periodo di Carnaval, Setar ta forma parti di dje door di patrocina smaak y musica cu un suma. Djawo kaba mi kier invitá hende pa ta presente, aportá ku karnaval. Setar ta souiso presente ku smak i músika, ku e e gruponan di muchanan tambe. I keda pendiente ku ta bai tin mas promoshon di Setar durante periodo di karnaval. Masha danki Andrew pa tur e informashon i esaki ta tur pa Telenoticia awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba ku Xiomara i Ivo den Magia di Pasco for di e curandero ku tur tips pa celebra fin di aña hunto cu famia y conocirnan. Pasa un feliz noche, te otro biaha.